Arkadaşlar merhaba, CLK Outdoor, ben Fatih Çolak. 2025'in sonuna geldik. 2026'ya geçiş yapıyoruz. Çadırımızın içerisine sizlere bir teşekkür konuşması yapmak istedim. Neden bunu yapıyorum? Bu yıl gerçekten çok güzel işler yaptık. Sizlerin sayesinde bütün kurumlara, kurumsal firmalara, herkese çok iyi işler yaptık arkadaşlar. Çadırlarımız, ısıtıcılarımız, display ürünlerimiz en kaliteli şekilde sizlere ulaştı. Ve biz elimizden gelen her şeyi sizler için yaptık. Siz de bizleri tercih ettiniz. Teşekkür ederiz. CLK Outdoor olarak yine 2026'da da birlikteyiz. Burada da yazdığı gibi 2026'da yine CLK ile kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.